Yup. Di ma awak sobok mayik baliak? Di ma sobok mayik baliak? Di daerah Mungun, Panti, jauah. Daerah jauah, jauah. Jauah Panti. Aku ndak tahu lah. Puncak Banto nak dibawa pulang. Daerah jauah. Ko rumah yang buliang ujuang cak sano tu. Yo. Daerah Mungun, jauah. Arah ka ma sobok mayik tu? Tadi, kan kayu banyak kan. Baliak nian? Iyo. Sarampang kayu, eh? Iyo. Jadi, hujan malam tu lah dibasuah-basuah je lunang tu lah. Iyo.